Inang senga', ke to senga', inang laen, ke to laen. Pailo-ilo dadinna, pasuloan garaganna. Ia anak pangalolloan sangka' pa'tendeng seleng sirendeng. Tang tatiro rika lako, tang ta'parika matanta. Ditiro paruninin, disailebung kidi-kidi. Inang senga' to unnallonni kada nene', inang laen to umpetindoi bisara dipotau bunga'. Naallonni tang pakundun, napetindoi tang pakalubamba. Kumua tontong bangki la sipopa'buntuan rannu ra'dan, la sipotanete kaboro'. Ke bendanni sanglindo susinna, ke sipalinni padaona, susi te ma'allo totemo lan te kulla' te dipemarassan. Koe bati' tongan toda tondo, mario tang sala-sala. Inde da untongananni la untuna' manassai. Ke inang maririnna nangka, inang lollo'na sendana. Ke inang turiana bambang langi', tara' lako paonganan, pesero tikumabara. Metaharuku tang dilanni, metasangka tang dikaratui, susi sangka nene'na pa'palumpun to dolo. Siri'-siri' ri nagiring sakko dole napakenden, anna tiranda lelena tibaen pa'toringanna, karemanna randan langi' mebongan lelean lura. Inang senga' sara'na manarang, inang laen pa'pana'ta napaissan. Woi, to dikombong lan di langi', ditakko lan di batara, to tang umpopentaruk tallang, to tang umpalobo' induk, mentaruk nasembang oi, lobo' oi natimpalo, nasembang naponom bisaratu, Susi pasa'mo te tondok talluammo te paleon. Dena ida tu silomba ampu lembang sidoloan. Natundan mali' sarro to biu, naruyang kaboro' wai matanna, tuna turiangna te dao buang, lolo sumanikna te dao bulaan tasak, la kulambi' pantaranakna Mangkasa, paloloanna padang di Goa, to dio padang dipopalisunna umbu Sulawesi. Lutu tombang mata mabusa tonna paosa pala tana songko palo-palo, ayam jantan dari timur tungkasanganna, Sultan Hasanuddin pa'gantianan makaraengna. Angga tongkon batu rupanna ombo' pantarisan makaraengna. Sarong bulaanna padang di Mappi, ta'dung samalelena to dio bambanai rian, padang untampuk bulaan tasak, umpariba'teng nane' tangkarauan, kakendenan allona Nusantara, katiumbaranna masiang tarik tikurandanna Indonesia. Kue, la kulambi'i padang di Ma'kale to ilan padang di Kampung Baru. Kue, ia padang dipotakinan Mataram dipotanduk matata. Baka panna tiumba pantaranakna padang di Awa Tilomanda. Wee! To tiumba lammai tangngana tondok dollok mata, salaga lammai te una'na ma'liku ditarik. Inang senga' keto senga' inang laen, keto laen tontong bang unnallonni kada nene' umpetindoi bisara dipotau bunga. Naallonni tang pakundun napetindoi tang pakalubamban. Kumua tontong la sipopa'buntuan rannu ra'dan la sipotanete kaboro' ke bendanni sanglindo susinna la sipalin padaona. Dikua tabe' tibungka bosong ruang renning barung-barung datu sola lattang tau la'bi. La tanai tongkon sipakatana ba'teng unnisung sipakarangai nawa. Dikua tabe' tibungka'mo ballaran nampa', tang sala suka' tikillang borang te antui tang pinda iana ia. Ampa' tang sala suka' rantean tuyu diborong tallu ia ampa' pangnganan to dende' pa'pannun to lalai. La tanai sitiro lindo angga to kombong kumararang angga. Le'to barra'na tepo apa'na, leso karuanna bidang 16-na danung 32. Pakamanna tangke tang dilambi'na inde dao Puang, inde dao rara asituran dadi. Kue, la kulambi'i padang di Ma'kale to ilan padang di Kampung Baru. Lammai te una'na ma'liku ditarik. Inang senga' keto senga' inang laen, keto laen tontong bang unnallonni kada nene' umpeting. Tiro lindo angga to kombong kumararang angga. Le'to barra'na tepo apa'na, leso karuanna bidang 16-na danung 32. Pakamanna tangke tang dilambi'na inde dao Puang. Udah ya, kita bolong manciri itu. Bolong manciri. Ada sebenarnya, Pak. Ya, aku udah kada apa. Messi mangkan te marintin. Oh iya. Tiro-tiromi lako tungka pata'pai mata. Ke to natampa Puang napapore deata. Taruk bulanna to mellao langi', lolo sumanikna to losson di Batara. Malulun rante naola, ma'titombang napolalan umpasilong seanreu. Nadoloan bulunna tedong ma'bulo aluk, namata lalanni karambau ma'songgo bisara. To moka disirantean mekailing pada-pada. Langngan oi tau membulean pole oi. Ke inang mariri nanangka, inang lollo nasendana. To ditedong-tedong boko'na, disura' penggirikanna lindona bulan ba'rena allo, untongkonni te karampoan boyong, unnisungi te barung-barung datu, te kaisungan to mata'ka. La kukua tabe' taruk bulanna to dipolindona bulan. Siman lolo sumanikna to dipobarrena allo. Pantaranakna natongkonan layuk, panglolloan naesungan pa'kalandoan, dikasiri' datu mata bubunna, dikabangnga ampu lembang tondon turunanna. To tang urrangi arrang, tang umpedailling kada mareko rembasan. La tiumba'na padang di Makale, basse kakanna padang di Tallu Lembangna. La tiumba'na padang di Sangalla', basse tangngana, ia to ma'duang salu, to ma'kalo' sibisanan. La tiumba'na lamba to tiangka'na, basse adinna padang di Mengkendek. Angga kukua tabe' rokko suleng karara'na, simanrian makaraengna. Angga ma'di kamatasak ampu lembang makaraeng. To siosso' dipobarana' kalando, sipaturan dadi dipolamba paonganan. Siman rokko suleng karara'na, tabe' kaongkoran madatunna. Pantaranakna manarang panglolloan, napaissan linggi pande napaliu. Umbu' didullu tekken jomai tau kamban buda. Dituro ta'ba jomai bulo mapapa, tapaondo'ko dao tangkena lamba, tapaonnisung dao kurapakna dai-dai, rannuanna tau kamban sissarean matoto'na bulo mapapa. To ma'parenta sa'buran malutena randuk dao mai madaona, tutun sae tama lan te tangngana tondok. Tabe' to sitaranak aluk lao langi', siman lumbang kubainan tarakai rangka, to silolloan sangka' turun di Batara. Aluk napaturun buntu Puang dao mai tangngana langi', sangka' napala'to galuku to tumampa rara'ta dao mai lisunna Batara Tua. Napentionganni dao te kuli'na padang, tapen undi lan te ma'li puritarik, pandita sola majelis gereja, pastor sola dewan stasi, alim ulama, ustad, kiai, imam masjid, tu pettonganni alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tominaa to burake, mintu' pebaluk tiumba pantan-pantan kapekalukan. Tabe' bulaan ma'dandan, siman rara' ma'paran-paran, ma'dokko diong massalialang diong ma'kambuno sane, diong padi to disembang diong landa' siayoka. Tabe' kasalle barinni', siman kalandoka ondi, tabe' sitanga silolok la lamba' la kayu alak. Limbong diong te rante kalua', tasik ma'tandung bone-bone diong te passirianna rante sea-sea, tae' kupasalian darinni, kupaleko'na manang banua. Angga kukua tabe' tama te lantang karampoan bo'yo, binting tama te barung-barung datu kaisungan to mata'ka. Angga ma'dikan la lembang ampu lembang makarae, tang kupantaraian a'daoanta, tang kupassarinni langi'-langi'ta, ungkala'pa paraya burana padang, umpatobang dikollong lumpa-lumpana pa'panaungan, la kikua la sulekan mangkalioto, la tibalikkan ma'pongka parompong diong ma'mere salu rokko ma'passarandanan, la ussilabannang kada katang palambiran, la umbille pantasi bisara katang maupuran, tu kumua makamban tang dilambi'na diong te kalandona sangka', manimpa tang dikaratuinna diong te layukna penanda bisara. Tang palambi' mani torroan indo' diona wainna Pong Tulak Padang. Tang padete' mani to sipopa'buntuan rannu diona lumpa-lumpana pa'panaungan. Tang palambi' mani to ma'rapu tallang sorongan sepu'. Tang padete' mani to ma'kaponan ao' taduan sappa. Tang palambi' mani to sikambi' sembangan ongan sitaranak dandan palelean, ilan te padang diawa tarik tikurandanna tiro manda' sangpaliliranna karua bua'na. Kami te to siayoka tedong, to sangsamban karambau, dipabendan dipotang lamba' diong te kalandona sangka', dipatunannang dipalo'le barana' diong te layuk lamba'na penanda bisara. Tiappa sulipakki mani randan dipudukki kilangan matang ma'kada tongan, tibaen binga'i mani dara toleng kolilaki, kirekke motang ma'tundu maleso, tang la napotumbang karorakan ada'na rante kalua' sangka' tandung kalonaran, mintu' katang palambiran, makalima katang maupuran, tapatorro belokki diong padi sudara'na rante kalua', tapaunnisung makaraeng diong te bombong bulanna tandung kalonaran, nasauran di langi' wai losson di Batara tanatang to paonganan, napoli rokko la'tada padang, diong maririnna litak diong mangapi'na tana, napu'pu' susi leme', lollo' susi panggaga, diong mi tang la pakundun batu, diong tang la patanne waka', tatontong unnangkaran kada nene', bisara to dipotau bunga', susi tonna nene'ta, ka'nan turan to dolota, misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Kutolemo langngan sanglau eran, pinduanna' lendeng sanglentek mata pelalan. La kukambio santungmo sangrara'ta, la kuko'bi rinti bola pa'gantianan makaraengta tete manitta tengka tama te kamarintinan. Tabe' torroan ambe' siman torroan indo', tabe' ma'dikanna lembang siman ampun lembang makaraeng, angga taruk bulanna to dipolindona bulan, lolo sumanikna to dipobarrena allo, tuna turiangna tongkonan bamba, tapatanan rampa talinga donta, tapalidan maya-maya suling bulanta. Tapasitoi tintingi senai pala. Iamotu katongkonan kamarintinanna Dokter Rudi Yandi Lolo, tiumba tongkonan bamba, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'komba kaleke, belanna taruk to siosso' mimi to situran dadi, metanda mali' lako anak to mate, la langnganki massalialang, la daoki ma'kambuno sane, dao alang letter A na letter B. To diletterenganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Rudi Andi Lolo, tiumba tongkonan Bamba Batu Papan, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Dokter Welen Tandi Lolo Sitohang, la langnganki massalialang dao alang letter A na letter B. To ditoninganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Rudi Andi Lolo, tiumba tongkonan Bamba Batu Papan, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Alberto Tandukullangi Andi Lolo, la langnganki massalialang la daoki ma'kambuno sane, dao alang silleta dao banga sangkalamata alang letter A na letter B. To ditoninganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, keluarga Hana Andi Lolo ba'tu Mama Ester, tiumba Lonno Awa Tiromanda, rampo tanda tasik rara makamban toding minangai pokutang sipedarian tu'tun torro metua, la langnganki' massali alang, ala Lentera sola lantang nomor 11, sae lako 14. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Y. Palungan, tiumba Merauke, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke, tabe' tae' tau napatu jamo te rampo pakalolo. Toding-todinganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum V.S. Tolanda tiumba Tampo Makale, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke, tabe' tae' duka tau napatu jamo te. Toding-todinganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Wandi Sito Wandi Lolo, tiumba Lonno Awa Tiromanda, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Lai Bungin, la tamaki' lantang 15 sae lako 17. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Bapak Mikael Gomar, pejabat Bupati Mappi sola staf Pemda, tiumba jomai Papua Selatan, dolloko Damai Nonongan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Lai Sindong, ba'tu Jaksa Sulta Dona Sitohang, Kepala Kejaksaan Negeri Merauke, la langnganki' massali alang, la dauki' ma'kambuno sane alang Lettere sitarru' VIP. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Nene'na Nelwan, tiumba Ariang, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Ambe' Tobalu ba'tu Nene'na Lai Sindong. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Nene' Oscar, tiumba Kampung Baru, rampo metanda mali' lako Nene'na Lai Sindong ba'tu Ambe' Tobalu, la langnganki' alang Lettere. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Anta ba'tu Papa Herman, tiumba Palopo, rampo metanda mali' lako Ambe' Tobalu ba'tu Nene'na Lai Sindong, la langnganki' alang Lettere. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Deki, Deki jomai Papua. Tabe', tae' tau napatu te. La tamaki' alang Letterana Lettere B. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Y. Palungan, tiumba Merauke. Tabe'. Tobalu te, Tobalu duka te. Kutolimi katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Y. Palungan tiumba Merauke, rampo metanda mali' lako Ambe' Tobalu, ba'tu Nene'na Lai Sindong, la disungki' dao alang Lettera Letter B. Toding-todinganna te. Iyo, tabe', kuroronganni, rombongan mangkamo te. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Y. Palungan tiumba Merauke, rampo metanda mali' lako Ambe' Tobalu, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum V.S. Tolanda tiumba Tampo Makale, rampo metanda mali' lako Ambe' Tobalu, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Y. Palungan tiumba Merauke, metanda mali' lako Ambe' Tobalu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Deki tiumba Papua, metanda mali' lako Ambe' Tobalu. Sangsiuluran sangtengkaranna, Papa Endi, Makassar, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, Nene' Nopi, Awa, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna Almarhumah Nene' Ida, Awa, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, Mama Arul, Awa Tiromanda, tu'tun mempatu lako Dokter Willem Tandilolok Sitohang, S.P.O.G., la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, almarhum Nene' Emma, Awa, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, Mama Depi Makassar, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, Papa Donald Makassar, Papa Donald mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna Papa Donald Makassar, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, keluarga almarhum Ne' Bangun, Paku, tu'tun mempatu, tu'tun metua, la tama lantang nomor 11 sae lako 14. Toding-todinganna te. Sangsiuluran sangtengkaranna, Papa Dia, Awa Tiromanda, tu'tun mempatu lako Dokter Welem Sitohang Tandilolok, SPOG, langanki massalialang dao ma'kambuno sane dao alang letter A na letter B. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, keluarga Pong Depa, Awa' Tiromanda, tu'tun mempatu lako to balu, la tama lantangna to balu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, keluarga Papa Depa, Awa', tu'tun mempatu lako Dokter Welem Sitohang Tandilolok. La langanki massalialang dao ma'kambuno sane dao alang letter A na letter B. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Papa Depa, Awa' Tiromanda, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinno. La tamaki lantang nomor 18 sae lako 20. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Papa Depa, Awa', tu'tun mempatu lako Papa Lai Bungin, la tama lantang nomor 15 sae lako 17. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Ratni sola Melki, Papua, tu'tun mempatu lako to balu, la tama lantang nomor 5 sae lako 10. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Mama Novi Nabire, tu'tun mempatu lako Jaksa Sulta Donna Tandilolok, la tama lantang nomor 18 sae lako 20. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Mama Novi Nabire, Papua, tu'tun mempatu lako Dokter Welem Tandilolok Sitohang, la langanki massalialang dao ma'kambuno sane dao alang letter A na letter B. Toding-todinganna te. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Mama Dedi, Makassar, tu'tun mempatu lako Dokter Welem Tandilolok Sitohang, la langanki massalialang ma'kambuno sane dao alang letter A na letter B. Toding-todinganna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga To Kalimbuang, Timba Panglino. Katongkonan kamarintinanna Mama Elma, Mama Elma, Timba Makale. Rampo metanda mali' lako petu malu batu Nene' Sinong. Katongkonan kamarintinanna Papa Arangga, Papa Arangga, Timba Tengan Kalimbubu. Mengkendek rampo metanda mali' lako petu malu batu Nene' Sinong. Katongkonan kamarintinanna Mama Marlon, Mama Marlon Kalimbuang Mengkendek. Rampo metanda mali' lako petu malu batu Nene' Sinong. Katongkonan kamarintinanna Mama Leslie, Mama Leslie batu Nene' Sindi Tiumba Pare-Pare, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako petu malu, mintu'na to, mintu'na to, la tamaki lantang nomor 5 sae lako 10. Dan susimo sangararata temo pa'gantianan makaraengta nasa'bu randan dipudukki, na dete' dara toleng tolilaki, inde kami to dipabendan dipotalamba lan te rante kalua', dipatunannang dipalo'le barana lan te passirianna rante kalua', makambanni mani tangki lambi'na, manimpa'i mani tangki karatuinna, nene'na mani kipaundi, nampona kipadolo, anakna mani kipadolo, na indo'na ba'tu ambe'na kipaundi. Tabe' tapamaluangan batu batengta, tapamasindung karangan pa'inaanta, belanna salagar kalila, kurrik raka puduk na dipampang lako. Kutole tingga' mekatabe' tama te lantang karampuan bo'yo', penduanna messimang tama te barung-barung datu, inang mangka dipepalisu tungga' upu' dipesissik sigannaran, nanai dikembong ballar nampa'na, to ma'rapu tallang kumararak rantean tuyunna to ma'kaponan ao', tuna turiangna te dao Puang lolo sumanikna te dao bulaan tasak. Kumua, ke upu'ki' ungkala'pa paraya wainna Pong Tulak Padang, ke sundunki' umpalambun di baroko sakkena Pong Talambo Tanete, tabukai ulangmo suleng karara'ta, takokkaran kalu dende' pa'kambuno bulaanta, tatu'tun lako tu inan mangka kisa'bu', inde to tanempa sundun di lolokna bating, umpaupu' pendaunan na mario sundun tang pendellakan, upu' tang pessanisian. Karampoammi massola nasang, katongkonammi sangge mairi', manda' napepalisunna pala' bali datunna te dao Puang, bintin napebombong nataruno, anak natampa gayang, bongsu nakondo tarapang, te dao bulaan sipaturan dadi, langngan natimang ma'tallo' tang poka, endek narande ma'amburang tang tiseno, langngan nakurrean sumanga' napolean paraya, bokoranna ka'tuan sunga'. Sampa'na katongkonan sapang lembang kamaindunan, kusampa'na masakke, kusapanna madarinding. Katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna Christian Tampo Makale. Katongkonan kamarintinanna Bapak Ria Jayapura. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Lino Pangkeso, Pangrapa' Lamuna. Barang buka boro' lako torroan kupotomatonna, ondongpi deatanku tu merasa untampe kunci kontak oto diong pos 1. Kutolepa kedekki. Iyo, bai ma'kuli pindang, bati' la susu ma'dandan. Bai samma' palino sattu mabe' suka sumurina. Napotantia suru' napotetama lindo sara'. Iya to bai pataru-tarui dende tau e. Dapat patigege itu rombongan. Iya. Te dio bai ma'kuli pindang, bati' la susu ma'dandan. Bai samma' palebuna sattu mabe' suka sumulena. Napotangkia suru' napotetama lindo sara'ka. Angga taruk bulaanna bamba. Lolo sumalinna todaya tongkonan disiri' datu mata bubunna. Dikabanga ampu lembang tondon turunanna. Belanna taruk to siosso' mimi' to siturandani te dao Puang. Bisa raka kita mereka sorong-sorong bang ini sini, oleh rombongan. Ya, bisa raka. Kecil banget ya. Oh, taruh ulang lagi, ya. Hei, diseno-seno te tondok. Digiang-giang te kale pangaleon. Mema'tu-ma'tu bambana tongkonan rante dada. Kumanassa sulunanna pangalloan ma'na sia dede' kandi lolok sola Puang Sura' Andi Lolo. Susi galung melambi' den to buntu sarrang allo, pila berrasai bongi, menadandan nari lambe. Susi pasa'mo te tondok tampu ammo te pangaleon. Ida tu silomba ampu lembang sidoroa. Inang senga', ia senga', inang laen, ia laen. Inang senga' anak pangloloan sangka', pangossoran doti langi', patendeng sereng sireng. Inang senga' to dianna nulelean, inang laen to dipa'palumpunan kada lele, mekaaluk tangngami lambi', mekasangka' tangngami kana. Wee! Minda siapa padaka adungka tuta pia-pia. Butu nasamo lalo, ambo mintu' karae. Angga balikanna rondong, ampu lembang nadaenan. Baluanna tangngana langi' Beroso Kalando, tongkonanna tangngana dere' to Pesumpa Jeipo. Koe, inang senga' to merroro tikutang kedang. Inang laen to lamban tasik uaka'na. Ke inang malang pa'barana, ke inang layuk nasendana. Balimbingna dieranni, uaka'na dipelalanni. Tiro-tiroi lako tungka pata'pai mata. 300 sangke'deran, 3000 sangtiangkaran, susi tane telu lembang, pangala' ma'palu mingka, kuntu ma'palu dio mai. Woi, posanga pa'diriranna ma'kale, inang senga' tarung to siosso', inang laen lolo sumani to sipaturan dadi, manoka untiro toyang rara makamban, mekailing kumman tama bela buku tama sipea-pea. Koe ullando lalanni terong ma'bulu anu, ullangka pa'taunanni karambau ma'sombo bisara, naposonda namali, napopa'gantian nakaboro', dio mai Puang Adriana Andi Lolo almarhumah. Tae' sandika tau, tae' kata pelelei to dio padang di Manokwari. Ia padang untampuk bulan tasak, den ussambe' nane' tangkarauan, padang ma'lompo masapi ma'kampipi bai tora. Koe tommi ke'de' padang di Manokwari, tommi lao padang di Lelean Uran, tommi malopi dao gau', tommi ma'lembang dao salebu', tommi sainde-indena mai, tommi salau-launa mai. Ullambi'i bambana Toraya, tommi lamban diong salu, tommi tu meterandanan, diong masapi tumangi' bungkang umparramatanna, diong lendong sidan-sidan siurrukan issi salu. La kulambi'i to daya bambara rutan, la kudete' taruk bulaanna tongkonan layuk tarongko. Koe tongkonan dikasiri' datu mata bubunna, dikabangnga ampu lembang tondon turunanna, makamban umpasitonda alukna, umpasisolon sangka'na, tongkonanna to mamma' pinamile ilan kulambu manikna, matindo lembang sura' ilan sani kandaurena, la tengka tedong la tampo ma'kale, kakumbaya karambau daenanna, kajamba sangpaliliranna, basse kakanna padang di Tallu Lembangna, tongkon duka batu rupanna, ombo' pantarisan makaraengna, angga pantaranakna Leatung, panglolloanna daenanna sia Ne' Lollo, padang diporinding daun ninduku, diposapan kua-kua, la kulambi' ropo, la kudete' sangpaliliranna Lea, daenanna Sirrang Didangle, tondokna to sitaranak tallu lolona, to sisaladan a'pa' tauninna. Ombo' duka pantarisan makaraengna angganna to tiumba' lammai te tangngana tondok dollok mata salaga, lammai te una'na ma'liku ditari. Ea padang nanai bendan merrambu apinna inde kalandona sangka' nanai tunannang merro'to' merruayanna inde layuk lamba'na dandan palelean. Dikua tabe' tibungka'mo sangaruang renningi barung-barung datu sola lantang tau la'bi. La tanai tongkon sipakatana ba'teng unnisung sipakaranga inawa. Dikua tabe' tatongkonmo rokko ballaran ampa'na kalandona sangka' tau unnisung maya-mayamo rokko rante antuyunna layukna lam dandan palelean. Tontong bangkana mega tabe' tama te barung-barung dipamanatura dan messiman tama te lantang tau la'bi. Kumua umbai marasan sia pigi tongkon diongo ballar nampa'na kalandona sangkala. Unnisung diongo rantean tuyunna laibu lampa'na dandan palelean. Na dikua na mai te tongkonan kada. Te to dipabendan situlak bating, tu nandang silangda mario. Makambang mani tangki lambi'na, manimpa tangki karatinna lako tondon to batang ta'angga mairi'. Pakapanna raka tangna lambi'ki te mai soronganna tole taduan wai lassu. Pakapanna te mai baenan sappa dipapaluangan makalima'na tangna dete'ki pela' teng sanda marasa. Kikua tang la tabamba mangngoi nang napokuntunni to painanta massola nasang. Belanna ke kitiro-tiroi mati' kipata'pai mata. Tang naissan rika tau tae' ka napelelei to maluang kamu batu ba'tengmi to masindung karangana passiruammi. To manarangkomi umpasidundu katonan katang maupuran makalima'na katang palampiran. Na dikua mintu'na katang maupuran makalima'na katang palampiran tu lendu' tama te kalandona sangka' tiladu tama te layu lamba'na dandan palelean. Langngan tangki tungkanan rekke tangki anggai. Belanna susimo ia tang la kibela la kipapalai lako tondon to batangmi angga mai. Apa kimangngandongmo nama'bulo lollo malangngan te dao dasa' to paonganan te dao massaloko batunna te dao ma'erru' balusunna te dao ma'tampa kapelole'na Batara Tua. Anna iamoara umpapalai umpopa'lokkonni te saratu' tang diangge-anggean lako batang dikalemi napalaiangkumi rekke tampo nalimbong ammi mendio saruran to pore kale ammi salangngan-langnganna menta'be eanan salangngan-langnganna menta'bi baraya-baraya sangga mairi'. La sisonda to lambangkan, la sisolon to ndorong, dao te pani to bisara, dao te tongkonan kada. La mila kupakasiang sambu tanda bu'tunta, endek la kupamabombaluangan dollo komba tinaranta, tete manitta tengka tama te rante kalua' ulang rara'ta mengkara'pa tama te tandung kalonaran, situru' ilan la tanai pasundun te katongkonanta. Tapi siapa pa namona tapasimpui. Iamotu katongkonan kamarintinanna Puang Profesor Doktor John Rambulangi, tiumba namai tongkonan Pangiman Detek. Belanna taruk to siosso' ri to situran dadi, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Dokter Willem Tandilolok Sitohang. Lalangki masalialang, ladauki makambuno sare, dawalang letter C. Toi paniana te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Puang Adriana Andi Lolo, tiumba allang mai Medan Ringkas Makale. Rampo tanda tasikki rara makamban to dimilangai buku tang sipeleran tutun torro metua. Lalangki masalialang, ladauki makambuno sare, dawalang siletter bangsa kalammata. Toi paniana te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Puang Perdi Manurung Tanduk Langi' ba'tu bapa'na Lai Fidia, tiumba Tanjung Selor, Kalimantan Utara, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tomba kaleke, untanda tasikki rara makamban tu'tun torro metua. Toi paniana te. Katongkonan kamarintinanna Puang Perdi Manurung Tanduk Langi' ba'tu bapa'na Lai Fidia, tiumba Tanjung Selor, Kalimantan Utara, rampo ma'rendenan tedong tu'tun lako Makale'ke, metanda mali' lako Pak Kajari ba'tu bapa'na La Isinno. Toni-toninganna te, sitarru'na katongkonan kamarintinanna Abe' Tandung Langi' ba'tu Papa Lai Felicia, tiumba damai Pala'-pala' Makale Utara, rampo ma'rendenan tedong tu'tun lako Makale'ke, untanda tasikki rara makamban to diminangai buku tang sipederan tu'tun torro matua. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Abe' Tandung Langi' ba'tu bapa'na Lai Felicia, tiumba damai Pala'-pala' Makale Utara, tang malusa paonganna, tang lu'pepa lalundunna, mane mangka langngan kalandona sangka' rampo ma'rendenan tedong, tu'tun ma'komba Kale'ke metanda mali' lako Dokter Welen, ba'tu bapa'na Laso Hansen. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Abe' Tandung Langi' ba'tu bapa'na Lai Felicia, tiumba damai Pala'-pala' Lemo Makale Utara, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Pak Kajari ba'tu bapa'na Lai Sinno. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Abe' Tandung Langi' ba'tu bapa'na Lai Felicia, tiumba damai Pala'-pala' Lemo Makale Utara, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Lai Bungin Manggasa. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna keluarga Doni Batara, tiumba Mandetek Dollong Tongkonan Pongtaru, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako bapa'na Lai Erwin Bungin. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Laso Tandung Langi' S.T., M.Si., tiumba Doni Batam, rampo metanda mali' lako Jaksa Sunta Donna Sitohang ba'tu bapa'na Lai. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Nene' Arya, Nene' Arya, tiumba Mamullu Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Laso Tandung Langi' ba'tu bapa'na Arya. Toni-toninganna te, mintu'na to, mintu'na to, la langnganki' massalialang, dao alang Letterasi, Tarru' Lantang nomoro 34 sae lako 35. Katongkonan kamarintinanna Doni Batara, Mandetek, tu'tun mempatu lako Erwin Bungin, ba'tu Papa Lai, la tau Lantang nomoro 15 sae lako 17. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Tampi, ba'tu Papa Ananta, Kalimantan, tu'tun mempatu, tu'tun metua, la tama Lantang nomoro 11 sae lako 14. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Papa Leni, Manokwari, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama Lantang nomoro 5 sola 10. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Mama Rapa, ba'tu Bapan, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama Lantang nomoro 5 sae lako 10. Toni-toninganna te, sama siturusan sama tengkaranna Mama Sila sola adinna Palli, tu'tun mempatu lako anak to mate, la tama Lantang nomoro 1. Kutole pa, katongkonan kamarintinanna Mama Sila sola adinna Palu, tu'tun mempatu lako anak to mate, la tama Lantang nomoro 5 sae lako 10. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Nene' Lai Sinno, Tarampi, tu'tun mempatu lako Tobalu, la tama Lantang nomoro 5 sae lako 10. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Mama Alvaro, Kalimantan Tengah, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, ba'tu Jaksa Sulta Donna Sitohang, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Papa Aska, Samarinda, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Nene' Kembar, Robo Lea, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Papa Kembar, Robo Lea, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Simon Rapi, Robo Lea, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna Nene' Indah Lea, tu'tun mempatu lako Papa Lai Sinnong, la tama Lantang nomoro 18 sae lako 20. Toni-toninganna te, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Lino Pangkeso, Pangra'pa' Lamunan, Tuntun mempatu lako to manu, la tama lantang nomoro 5 sae lako 20. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Papa Ria Jayapura, tuntun mempatu lako to manu, la tama lantang nomoro 5 sae lako 20. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Christian Tampo Makale, tuntun mempatu lako to manu, la tama lantang nomoro 5 sae lako 20. Toding-todinganna te. Katongkonan kamarintinanna Maremi Leatong Sangalla, tuntun mempatu lako Ne' Parul, la napatirongki' inan Ne' Parul. Toding-todinganna te. Iya mata tu sangadara' oli bulawan nasakata. Kikua denni mani dolona kipaunni-unnina kipadolo pakapanna nene'na kipaunni ampona kipadolo. Kikua tang la tabanna malloinana pokundunni to painawanta. Susimo ia makamban tang kilambi'na manimpa tang kikaratuinna. Na kikua mintu'na to langngan tang kitungkanan arekke tang kianggai. Papa Kampung Baru, rombonganna keluarga almarhum Haji Sumule Tonae Lamunan, rombonganna Nene' Ambi Palli, rombonganna Nene' Ambi Lolo, Lonno Awa Tiromanda, rombonganna keluarga almarhum Nene' Sandi, Empong Bulan Lonno, rombonganna keluarga Papa Manggas Batu Nene' Taya Lonno, rombonganna. Biar masuk kamera.